Sabbath School Lesson Review, Lesson number 6. Niya po Diyos kaubsat iti madaydayaw kada ito yung nagundaway ngintet naman ang katatayo. Tapno agmaymaysa tayo, agkakadwa tayo nga mangripaso iti leksyon tayo kada ito nga lawas. Adu dagiti naglablabsan tayo kapadasan kada ito nga lawas. Ngayon pa-check, kinamnamaet, kinagtalak tayo kinapo Diyos kaubsat. Nga dahito leksyon tayo, kundi tinaglabas nga inag-adal tayo, nang langko na kada ito quarterly tayo kakabsat, tikari, agnanayon atulag iti Diyos. Ket nagbalin a personal akari ni Apo Diyos kada tayo. Iti tiyempo iti rigat, iti tiyempo iti riribok, iti tiyempo iti panagdanag. Lagipin tayo, iti leksyon tayo din na panalawas. Kunana ni Apo Diyos kay ni Abraham, saan ka nga agbutay? Siyak iti kalasag mo. I am your shield. Ket pudno launay kakabsat iti sao ni Apo Diyos. Katagyaman tayo, tinig ka na tayo ti gundaway, nga kakadwa manen, babaen ka dahi ito yung pamayan. Tapno adalin tayo iti leksyon nga inadal tayo, kada ito'y Sabbath School lesson tayo, kada ito nga lawas. Dawati kakabsat nga, pagyaman tayo kina Apo Diyos, ket agkararag tayo. Manakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit, agyaman kami launay. Kapudno ka iti karim, ket no iti karim in sapatam itinagan mo ama. Sika nga Diyos nga nangikari, ket aramidem ken tungpalem daytang inkarim. Sungagyaman kami kadigiti leksyon nga nag-adal mi. Ket umay kami manen ken kao Diyos kada ito nga gundaway, nga dumawat iti bendisyon. Bendisyon iti panakaawat, bendisyon iti sirib. Tapno daytoy nga adalin mo Diyos. Ket maiturong kuma anang nang runang agpaay kada kami itata. Agyaman kami kasungbatam daytoy nakararag ken asog mi. Itinagan na po mesos dinawat mi daytoy. Amen. Lesson number 6 kakabsat. Lesson number 6. Nagalisto iti panuay. Karugrugi tayo, arig na, daytoy adadalin tayo iti kari, iti agnanayon atulag iti Diyos. Ket adda tayon iti lesson number 6. Abraham's seed. Tapno na sasaya at kakabsat. Ken nalawlawag iti panagadal tayo kada ito'y nga leksyon tayo tata Abraham's seed. Kaya't kung iti apagbiit, let us have a review. Namuan tayo nga daytoy agnanayon atulag iti Diyos, the covenant with God. Ket adda iti kayat ng asawen. There is an agreement between two parties. Ket daytoy duwa nga parties nga simbrek iti panagtulag ni Apo Diyos ken iti tao a pinili na a kinatulag. Ni Apo Diyos kinatulag na ni Noe. Ni Apo Diyos kinatulag na ni Abraham. Ni Apo Diyos kinatulag na iti Israel. Ni Apo Diyos kinatulag na ka. Ken kinatulag na ka. Ket dayjay atulag. Adda iti kondisyon na kakabsat. No tungpalen ti tao
dayjay paset na kadayjay atulag bendisyon iti ited ni Apo Diyos kenkuana. Ket no bilang agsukir ket saan na atong palen dayjay a kondisyon nga aramiden na umaymet iti lunod. So there's the blessing and there's the cursed. In obedience, adda dayjay bendisyon. In disobedience, adda dayjay alunod. Ket namon tayo nga ni Apo Diyos gapu kadaytoy nga panagayat na agsubli kumang agsubli kagabsat ken ni Apo Diyos no iti ad-adalin tayo ket maipanggep iti pannakaisalakan. Tauray pay idi nga inadal tayo iti tulag ni Apo Diyos ken ni Noe. Na ilawlawag nga ni Noe nakasarak iti parabor ken ni Apo Diyos. Noah found grace in God. Ket dayjay a parabor nga nakita nasarakan ni Noe. Pinagbalin na ni Noe nga isuna iti nalintag. Ket inikkan dayjay a parabor ni Noe a nakipagna ken ni Apo Diyos. So covenant is a relational. May sa atulag saan to nga makitulag ni Apo Diyos kadayjay saan na nga pinili kakabsat. Ket saan na nga ammo nga mabalin na nga pagtalkan dayjay a pinili na. So adalan tayo itata dayjay kapututan ni Abraham. Abraham's seed. Ket iti memory verse tayo ket 1 Peter chapter 2 verse 9. Basahin tayo. But you are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that we should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. Kadaytoy kakabsat, isubli na tayo, daytoy leksyon tayo kadayjay tulag ni Apo Diyos. Ken iti Israel. Basahin tayo iti Genesis 35 verses 11 to 12. And God said to him, I am God Almighty. Be fruitful and multiply. A nation and a company of nations shall proceed from you, and kings shall come from your body. For the land which I gave Abraham and Isaac, I give to you, and your descendants after you, I give this land. Kadaytoy kakabsat iti Genesis chapter 35. Ket nangaramid iti tulag ni Apo Diyos ken ni Israel. Ket inusar ni Apo Diyos dayjay at tulag na ken ni Abraham ket isumanen iti inkarina ken ni Israel. Dayjay akari kakabsat ni Apo Diyos ken ni Abraham. Isu iti inulit na nga inkari ken ni Israel. Mapansin nyo kakabsat us-usar ken ni Israel. Saan nga ken ti Israel? Tadaytoy nga nakitulagan ni Apo Diyos nga Israel ni Israel. Ket isuna ni Jacob. Sino ni Jacob?
At dadto ni Abraham nga immun una nga kinatulag ni Apo Dios. At dadto ni Isaac nga isuna iti dinawat ni Apo Dios nga isakripisyo ni Abraham. Ket dagitoy nga agama inaramid da akas inbilin ni Apo Dios. Ngem gapo iti pannakakita ni Apo Dios kadagitoy nga agama ay count Isaac with the covenant. Kunana ni Apo Dios, Abraham tinagan ko Jehovah Jireh. Itid ko iti kasapulam. Anya kasapulan na kadayjay nga gundaway. Kasapulan na iti maidaton asandi a substitute kini Isaac nga isu iti dinawat ni Apo Dios. Nang rugi kakabsat ito'y dayjay story of redemption nga ilawlawag iti leksyon tayo. Sino ti dinawat ni Apo Dios ang maisakripisyo ken matay? Ni Isaac. Sino kuma iti matay? Roma 3:23, amin nagbasol, mairaman na. Mairaman ka kabsat ko. Ket gapu tayo iti nagbasol, Roma 6:23, iti supapak iti basol ket isuni patay. Umay akas dusa kanyak. Dusa iti panagbasol. Nga manyalakid din iti ayat ni Apo Dios, anyalakid din ti parabor ni Apo Dios. Unana ni Apo Dios kay Abraham, Abraham, tinagan ko Jehovah Jireh. Siyak iti mangited ti kasapulan. Kasapulan nga maisalakan ni Isaac. Ngem adda iti matay iti lugar ni Isaac nga isu iti dinawat ni Apo Dios nga maisakripisyo. Dayjay a kordero. Kunana met laeng ni John iti nakita na ni Apo Hesus. Daytoy iti kordero iti Dios. Dayjay nga karnero nga nagbalin as substitute ijay bantay nga inted ni Jehovah Jireh. Kabsat ko isuna iti nangisandi. He became the substitute for Isaac. Sino substitute ko? Sino substitute mo? Jesus, the Lamb of God. Ket dayjay isumot lang manen ti inkarina ni Apo Dios ken ni Israel. Inusar ni Apo Dios manen dayjay naga na, I am the Almighty God. Laglagi po nyo iti naglabas nga adal tayo kamsa. Adday iti inusar ni Apo Dios ken ni Abraham. Idi nga inted na dayjay tulag na. God used His names to affirm. Kasala pirma kakabsat. Kunana ken Abraham, daytoy nagan ko isu iti garanti nga iti inkarik ken kaketong para. Anya di inusar na anagan na ken ni Abraham. Yahweh ken El Shaddai. Ket adadtoy ni Apo Dios nga isuna iti nakitulag ken ni Israel. Saanen nga Jacob? Ni Israel. Ta sinukatan ni Apo Dios, itinagan nga Jacob, pinagbalin na nga niya Israel. Anya ti kunana, I am God Almighty. Siya iti Dios aman nakabalin amin. Ni Apo Dios nagkari. Ket iti inkari na be fruitful and multiply. Daytoy akari. Isumutlaan ti imun unang inkari na kakabsat iti
tao iuripay iji iden. Idi na parsuan ni Apo Diyos ni Adan ken ni Eva, iti inbagana is the same word of the covenant. Be fruitful and multiply. Kitain tayo kakabsat. Nga dayjay nga inkari ni Apo Diyos adda iti inkari na nga daga. Subyin tayo di inkari na Apo Diyos. The land which I gave Abraham, ti daga nga inted ko ken ni Abraham ken Isaac, ited ko ken ka ken ti kapututan. Gamlaglagi pun tayo kabsat, no ti daga ana ikari iti pagtutungtungan tayo. Adda iti duwa a kaipapanana. There are two meanings. Dayjay adaga, literal adaga. Ket iti Biblia ninagana na Canaan, Kanaan. So ano ti pagtutungtungan tayo, it is about religious destination. At the day ikanta tayo, is it far? Is it far to Canaan's land? Ngem kakabsat, kas iti maysa amamati ni Abraham intakdiran na iti amin amamati. Taisuna iti ama. He is the father of the faithful. Ngaman niya iti inparang ni Apo Diyos ken kuana babaen iti pamati. Kunana iti Hebrews 11 verses 8 to 10. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he afterward received as an inheritance. He went out, not knowing where he was going. By faith, he sojourned in the land of promise as in a foreign land, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he waited for the city which has foundations, whose builder and maker is God. Nagpintas ka ubsat ti panangilawlawag iti Biblia. Nga idi nga inkarina ken ni Abraham ket kuna na rumor ka ket addanto iti daga nga itid ko ken kadaydi daga an ikari. When isu iti pinati, isu iti panagbiag ni Abraham, ta intulag nga rod ni Apo Diyos ken kuana. Ngem kabayatan nga agnanaed kadayjay adaga an ikari, the promised land. Ammo ni Abraham. Anya di amuna. Idi anatay ni Sarah. Iti inbagana gan na etak kada kayo. I am just a sojourner. Ket itinbaga na kakabsat iti Hebreo nga isuna ket nagnaed akas maysa agan-gan naed. At dagtoy jay dagang inkari ni Apo Dios nga agpaay ken kuano wen nagnaed di jay. Kukuana kuma, wen kukuana ta inkari ni Apo Diyos ken kuana. Ngem anya iti panangibilang ni Abraham. Kadayjay panagnaed na kadayjay daga nga inkari nga inted ni Apo Diyos ken kuana. He lived there as a sojourner, as a foreigner, as an alien. Tapay kitain na kabsat ko. Dayjay a syudad nga iti nangaramid ket ni Apo Diyos. Isu dayjay inbagana kabsat ni John iti Revelation 21 verse 2 ipalabas ko.
Anya nagan na dahi syudad, nga kinita ni Abraham gapu iti pamati nga inaramid ni Apo Diyos. Ibaru nga Jerusalem. These are literal names from the Bible. These are literal places. Adda iti Canaan, adda iti Israel, adda iti Jerusalem as capital daytoy nga nasyon. Adamit dayjay heavenly Canaan na ikari adaga, adamit dayjay New Jerusalem nga isu iti pagawidang tayo kakabsat. Adda iti personal message kanya. Kalpasan ka diti leksyon tayo kat kunana pastor. Nagimbag digiti karkari ni Apo Diyos nga isu iti adalin tayo. And I like all these promises kakabsat. Mainaig ka di digito'y nga kari, kanyak, ken ka, iti agdama nga panawen. Adda tayo iti bulan iti Mayo, ni kadua nga aldaw a panagina na, iti tawen 2021. Diti kunana dahi gayem nga Pastor, is the lesson that we are studying relevant for me in this present time? Kabsat ko, no dahi nga saludsod, dahi nga gayem kat saludsod mo mat, saludsod ko mat, iti sungbat ni Apo Diyos kat nakalawlawag. Basahin tayo iti Galatians chapter 3, 26 to 29. For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. For as many of you were baptized into Christ, have put on Christ, there is neither Jew or Greek, neither slave or free, there is neither male or female, for you are all in Christ Jesus. Verse 29. And if you are Christ's, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Amen. Amen. Anya iti kunana, ket no adda kayo ken Kristo, sika ti kapututan ni Abraham. Ket, I like the word, ket agtawid kadayjay akari. Sino ka? Sino ang? I'm now giving a direct answer kadayjay nga gayem nga nag message kanya. And while giving the direct answer to the message of my friend, itid ko magpay kada tayo kakabsat. Sino ka? Sino ang? Ti kunana ni Apo Diyos, we are all sons and daughters of God through faith in Christ. No adadtoy iti Diyos, ket ayaban tayo iti Ama, Aba, agkararag tayo amami nga dakat sa dilangit. Kapsat ko dak diti balay, iti suli pa na tara. Gayem no adakay ta US, adakay ta Canada, adakay ta Thailand, no sa dinuman urit amin apaset ti Pilipinas. Denggem ti kunana ni Apo Diyos. Sikaken ti siya agkabsat kaday ti dakkel a pamilya ni Apo Diyos. Idi nga inawat mo, idi nga inawat ko ni Apo Jesus. Inayon ni Pablo iti kondisyon, nagbalin tayo nga anak iti Diyos, idi ang nabautisaran tayo ken Kristo Jesus. Sana inted kakabsat,
Dahil kapipintasan nga guarantee nga agpaay kanyak ken ka. We are the seeds of Abraham and heirs to the promise. Anya nga rod, no adalen tay manen, dagidjay ang nagtulagan ni Apo Diyos kini Abraham. Dagidjay ang nagtulagan ni Apo Diyos kini Israel. Kabsat ko ba sa literal nga isu iti nagtulagan ni Apo Diyos kini Abraham, kini Israel. Ket daytoy kunana ni Pablo iti Galacia 3:29. You are the seed of Abraham. You are the heir of the promise. No anya itiin kari ni Apo Diyos kini Abraham. Kari ni Apo Diyos ken kanya. Naman niya napasama kakabsa. Nagkitulag ni Apo Diyos ken ni Abraham. Iti Deuteronomy 28:1. Kunana ni Apo Diyos, now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all the commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations on earth. Nakitulag, kitkunana ni Apo Diyos, no tungpalem iti inbaga iti Diyos ken ka. Personal nga kunana, Israel, makitulagak ken ka. No tungpalem iti ibagak ken ka. No tungpalem iti bilbilin ko. Kunana ni Apo Diyos ngayon kari, I will set you high above all nations of the earth. Dagiti si mamatalek, nga babaen iti pamati agtungpalda, kadayjay akari ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, I will set you high above all nations on earth. Saan nga agnanayong kakabsat nga adda iti number 1? Ngem saan met nga digiti anak ni Apo Diyos adda da iti maudpudi. They will always be in the head and not the tail. Amo yun no digito yung karkariket iso iti kitain tayo. Iti pagyamanan tayo kana po Diyos. Adda digiti anak tayo nga giseskwela ka digiti eskwelaan tayo. Let's get an example iti Adventist University of the Philippines. Kasi pangarigan ko man adda ko may iti board exam iti medical technology. We always rejoice. We always say, glory to God. AUP will always be 100% in passing grade. Sa lang 100%, at dalata iti graduate iti Adventist University of the Philippines nga day top 10. And very recently, na aramid kakabsat na ito'y board exam for medicine. Amo tayong the first batch coming from the College of Medicine, iti AUP, they took the board exam. And praise says be again to God. Ang resulta, ni Apo Diyos binindisyonan na. Dagiti anak na
Dadayjay karina kini Israel. Karina nga agpaay ken ka, agpaay kanya, agpaay ka digiti anak tayo. Nga nagala iti bodis. And one doctor coming from AUP landed again in the top. Digito'y kakapsat iti inbagana ni Apo Diyos ngayon kay. Ngumlaglagi pun tayo, naglabas iti panawan ni Jeremiah, kunana iti Jeremiah 11 verse 8. Yet they did not obey or incline their ear, but everyone walked in the imagination of his evil heart. Therefore I will bring upon them all the words of this covenant, which I have commanded them to do, which they have not done. Yan napasamak. Dimteng iti panawen. Nga ti Israel nagbaso. Anya inaramid da. Saan da at tinungpal, dayjay ang nagkaryanda kini Apo Diyos. Ket kunana ni Apo Diyos, but everyone walk in the imagination of his evil heart. Malagip yun dahil yung kondisyon ni Genesis chapter 6 verse 5. Every imagination in the heart of men, sakbay itilayos, was always evil. Yung tipagyamanan tayo kakabsat. Iti tiyempo, iti panagbasol, at dalata dahil faithful remnant nga saan nga sumurot kadayjay a panagbasol iti ili iti Diyos. Iti Ezekiel chapter 16 verse 8. Iladawan ni Apo Diyos dayjay nga ayat na kadaytoy a remnant kunana. When I pass by you again and look upon you, indeed your time was the time of love. Anya ti bagbaganan ni Apo Diyos iti Israel, idikinita ka. Anya raramidin ti Israel. Agbabasol da, uray pa iti imagination iti puso da. Imagination ken iti panagaramid iti basol kakapsa. Disobedience to the covenant. Ngaman niya tinakita na ako na indeed your time was a time of love. So I spread my wing over you and cover your nakedness. Yes, I swore an oath to you and enter a covenant with you, and you became mine. Anyan nga ayat ni Apo Diyos kakabsa. Ngaure pa iti tiyempo iti panagbasol. Saan nga baybayan ni Apo Diyos iti kinatulang na. Isuman nilagpin tayo. Sino digito'y nga remnant? It's very clear. Nga adda iti tiyempo iti panagbasol. Tiyempo iti backsliding, a general backsliding in Israel. Ngam addalata dayjay remnant. Natda amatalek. Isungat ti kunana iti pagleksyonan tayo in our memory verse. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praise of him who called you out of darkness into his marvelous light. Laglagi pun tayo. Laglagi pun gayem ko. Sika, ken siya, paset daytoy nga special. Anabati ken mabati a remnant.
datayo dayjay inbaga ni Apo Dios. Daytoy ti kinaanos digiti sa santos. Adtoy nga salsalimet-met da iti bilin iti Dios ken iti pamati ken Jesus. Apokalipsis 14 versikulo 12. Who am I? Who are you? Sika ken iti siya. We are the seed of Abraham. Sika ken siya datayo ti agtawid kadayjay kari. Anyam inkari. No anyaman nga inkari ni Apo Dios ken ni Abraham. Anyaman nga inkari ni Apo Dios ken ni Isaac. Agsipud ta sika iti kapututan ni Abraham. Sika met ken siya met datayo kabsa. Tawid tayo met. Tawiden tayo met. Dagijay ana ikari. Kitlaglagi pun tayo. If there is a blessing, adamit dayjay nga ipaaramid ni Apo Dios kadagiti. We have to proclaim the praises. Amuno may di bendisyon. Amuno umay dagijay nga aramidin ni Apo Dios gapu kadayjay akari, gapu kadayjay atulag. The first words that comes out nga agapu kadagiti puso tayo kakabsa. To God be the glory. No, makita da nagsayat iti inaramid ni Apo Dios iti biyag mo kapsa. Ngati kunana ni Pedro, to God be the glory. Itaramidin tayo is to proclaim nga ni Apo Dios matalet nga mangtungpal iti inkarina kanyam ken kanya. Karina ken Abraham, karina ken Israel, karina met kanya, karina met ken ka. Tasika ken iti siya. We are the seed of Abraham. Idi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal a manubot. Nagpintas kakabsat. I would like to conclude our study tonight with a quotation coming from Mrs. White. No distinct on the account of nationality, race, or case is realized by God. He is the maker of all mankind. All men are of one family by creation, and all are one through redemption. Christ came to demolish every wall of partition, to throw open every compartment of the temple courts, that every soul may have a free access of His love. His love is so broad, so deep, so full that it penetrates everywhere. It lifts up of Satan's influence those who had been deluded by his deceptions and places them within the reach of the throne of God. The throne encircled by the rainbow of promise. In Christ, there is neither Jew or Greek, bound or free. Agyaman ak kani Apo Diyos, sika ken siya, datayo maamin kagayem, at datayon akam-kamang iti pamilya ni Apo Diyos. And we are heirs of the promise. Agkararag tayo sa agyaman kami ang ketpetpetan mi iti kinapudno iti sao.
Ngano anyaman iti inkarim ken ni Abraham. Anyaman nga inkarim ken ni Israel. Gaputada kami o Diyos iti kapututan ni Abraham. Iti inawat ni Apo Jesus akas personal ang manubot ni. Dagijay nga karkarim ken ni Abraham. Dagijay nga karkarim ken ni Israel. Tungpalem ken aramidem met iti panagbiag. Tulungan na kami o Diyos. Tapno babaen iti parabor mo. Agbalin kami nga naan-anay. Agbalin kami amatalay. Agbalin kami nga mangtungpal kadagita ang nakipagtulagan mi kenka. Akas iti panakitulag ni Abraham kenka. Agyaman kami kada ito nga bundaway nga da kami digitan na. Itinagan na po mesos ginawat. Ganan may nga lawas manen kakapsat ni Apo Diyos iti matay. To God be the glory. Kitagyaman kami, ta iti bilang tayo nga kakapsat nga giinanan. Kit ni Apo Diyos iti mangbibisyo. Tapay adda ka nga kaduaming agad-agad. And you are sharing these lessons to your friends. Ni Apo Diyos ti mangbibisyon kanya po sa itinagan ni Apo Diyos sa pagkada kami. Happy Sabbath.